tang yang mahita. Dame ni di bata na sumurung sen saluhu na roha. Ima na mangaramuti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na bari tanau di nagabihatan di bata dihita ima na tarsurat di buku Rom bidu-bidu ayat 15 satu ayat 25 tangyok kamu mahatani di bata. Aidang hutulu pinahubaini ay nahuhagigihon iduhu ulam dada nahuhalomohoni alay iyahu ula nasuhina lomohon ni rohakum na manulupi maahu dihinadingkan ni patikin sa dada ahu na mangudahosa tung dosaido na mangani ahu ay huboto do dang adong nadinggan maringanan di bagasan ahu mado di bagasan dagiku iya hagiot dapat dunian diahu aladang dapat anggo na patupahon na dinggan ay dadahu uda na dinggan na piragiot ni rohaku na ruwaido na suhu bihalomohon ido uda alay molo ula na suhinalomohon ni rohaku dan apala ahu na mangulahosa dosa ido tahe na maringanan di bagasan ahu asa jupang ahu songon aturan na roa do dapat diahu nampi dipangi do rohaku mangudahon na dinggan ay dihala sojolma parbagasan na diahu dunian pati di batam alay huida do pati na asing di bagasan akka ruas ni dagiku na marmusu do pak pati na di bagasan rohaku gabi di patudu do ahu tugonggoman ni pati ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku ui ahu col manadangolon isema paduahun ahu sian pamatang hamatianon mole ate mahudok tu di batamar hiti-hiti Jesus Kristus Tuhatai di bahini ahu sadiri mangoloi patik ni bata di bagasar rohaku ala mangitun dagingi patik ni dosa ido holoi idom sahakna dihamu donga saha porsiaun di bagasan Jesus Kristus adorang so pinahiba-hiba turpugon adong masada barita namar donga podang adong masada ima doli-doli na drop out ibana sian sikolana alani badalna dot alani nakala terlumobi mah itonga-tonga ni sikolana nunga hola nama bain kerusuhan ibana dunga dipecat mah jala gabe nakal masegurang do imahauraho dule ibana akahacahato madula bahkan bagian narkoba mah diula nang songoniaka merampok bisa detiki merampok ma ibana tu saya namora apa namoraon kebetulan olah saya dua anaknya dirampok alai ala ro anak inamorong dibering na merampokon ujungnya itebak ma anak inamorong laus mate ma dungi Roma polisi ditakut jala di penjara ma ima dodi nebedel nanakalon dungi songoni dihuman nei merdalan bakal di pengadilan diputus semma asa ima anggosian pengadilan ikon hukum mati ma ibana alai di pengadilan ni Roma namorom di dokma tu hakim na merpangi doa naung amang hakim tohodo anakin nga mati be dang nabuy be mula mangului dang nagsongod dia pe uhuman di bayat tu tunyon na membunuh duli-duli na jahato dang na mula mangulu pe anakin alana ibana pe songoni dang adong lapatan na betong imana hukum mati alay saya dema pangido aku hakim nami dibalua ma dibebaskan ma ibana jala malua ma ibana siya kajatun nai alay laos ibana ma manggati songon anakku di bagas nami ninna maropani dungi tangis ma hakimi do tangis ma sudi jol masih tangis ma parjahaton
Aidang diripu songoni dapot ni ibana. Saya mangangguhi may ibana, saya itu matangis di paratopo ibana ma. Dungi didok namoray ma, ibana ma gay manggati anaki di jabunami, nin namarpani. Masela situturuhani na jahati, alay laos manggubar, jaladang terhatahun ibana. Akka hatanay no ni namoray. Laos ido mapen ibana, gabe sa hira. Na disanggopi hiran disang berpitir ido rohani ibana alani nama dok gabi anak na ibana molo di ibana haja hatun nai alani dia makadonga saha porsiaon aron nai berengota sian barita namar donga pudei ima nakkaningani na taidan na naing dohonon ni barita ido ima dang naroa balus di naroa alay dang na mga pinaharoon na yun alay taida manaking holong ni rohani namoray dang di balos son hobar tudusa na nilahon na yun alay nito di bagasan trupo taon nido Apostol Paulus do dang adong nadinggan maringanat di bagasan ang ihagya to dapat tahu dunyan dia alay dang dapat anggo patupahon nadinggan ninna ibana dia isap lagi hatus duna diboto ibana do nadinggan diboto ibana do akan rawa alay say akan arwaido nakalingani mangisobut jalay sa ido nakingan dokon ima dusa na mangulahon dusa na marsigorgor di bagasan ibana alay di bagasan ido dido ibana nakingani say na marsituto do Apostol Paulus patupahon do patuluson na pinangidon di bata marhite ima nakkaringani ima asini rohan na mangulahon pati ni debata asa dia makalunga sa hapor siya na lain dohonon ni turpukot tu hita sudi du hita hea mengalami songon na nialaman ni ima si Paulus di bagasan turpukot meragam memang bentuk-bentuk na taula dia kahajahaton do ng pergumulan di bagasan ngulutan alay songon hala Kriste kita ido na nendo honon na wado kita dang hala na pinarhatuban ni pati be dang na pinarhatuban di dosa be alay hala nang malua marhiti asini wan dewata nang malua marhiti haluaon asini rohan tu hatta ido na nang idot ta asa na nendo honon na gabi Kristen yang menjadi pemenang kita gabi hana Kristen songon na isi Paulus taping akahala nang monang dang bihala nang diperhatuban di dosa alay hala nang merdeka nang malua sian i manakangani sian Adam na perjuli memang di Adam na perjuli di bagasa kajahaton hita alay nunga tu hita muse di Adam na paduahon marhiti Jesus Kristus asini rohain marhitiro dapat nakindapot tita ima haluaw ni asa didok naking iyang go aposte tidik do dirhana maddo uwi ahu col manadangolon di hilalay manar man col manadangol lapatana diri do disalahun sogon nakengani dirimangin sore ni par kilon nai asa neng dohon ni Apostol Paulus do ima alani hagiyo ni pardagingon ni ibana ido nakengani alani hagiyo di dosa ido maol ibana maddo mauli atu turibata alain nung dicalo ibana i manakengani haluaon na situ hata Yesus Kristus isido marpanidangion ibana madok ala halak naung ni pangulu jala naung mangulu ibana di haluaon na situ dibata alani adong 2 poin na nang ido taasa gabi halak Kristen pemonak kita gabi halak situ Yesus Kristus na marhamurangan Tarok do hita memang mate naung di bagasan dosa. Alay ko tayo do kita ini hidup bagi Allah. Molo mate pe hita alani dosa, alay mangulu hita ikut di debatado. Memang kodorot taro na mangulu hita nuain. Di tonga-tonga ni portibio di tonga-tonga ni aka hajahato do aka ragam ni sibulis ragam ni aka dosa nuain nalako i manakengani manegai haporsyotan. Alani di dok di ayat 10 siyay masa takas di ayat 10 siyay unang bihalak na di rajay hagyot ni daging ay dada huula na dinggan na pinar hagyot ni rohakku na roy na so huula
ukalomon ido hula ba naing dohonon na di si ima nakaringani na manegay hubungata asa unang be diracay dosay hita unang be gabi dosay na mangarajay pikiran do ngulutan asa bui do kon oromotan ima nakangani menguasai hati menguasai pikir menguasai ngulutan molo mati hita ala ni dosa alai bagasa ngulu tahun hidup bagi Allah ikon itu dohonot tadi apa karungan asa memang ikon tarajumi do hasisiga ni jolmai hubungan na do debata ala ni dosa itu alai nungaro Yesus Kristus dakengani Allah yang datang memperbaiki hubungan tatrungan jolma ayang hita sia daging do jolma dakengani numa sibunuan homo-homo ni lupus saling makan memakan doho songon nunga madau hita sen debata alai nunga di dok nakingan songon epistel tai di edde duai ayat 21 ayat 10 nang takas dakeng ibana kadingani harus suat tak hubungan tedik manang jorok di kedekatan karena apa karena firman Tuhan Allah ni ima orani mar pangoloyon mangoloi diakka ima baga-baga di pangoloyon ima di panguliin hidup benda terbaik kita rupani dihubungata do dewata diperbaiki oleh Yesus Kristus diperbaiki oleh anaknya holong ni rohani dewata diperbaiki asa terjalo kita ima haroroni panguli song kita orowan song kita jolma nang disidu berengota hubungan nang masai tabu hubungan kerinduan kita makalunguton lomo ni rohani dewata napaduahon nang dohonon ni trupukod do ima sian rompi tuon dia me asa unang be di kuasai dosa hita lapatan na nunga be halak na merdeka hita unang be halak na ni pagosa-gosa manang halak na di bagasan dosa ngulunang kedohonot tado kita manusia yang hidup bukan lagi dosa yang menguasai kita. Ay namar porang do kita memang di ngulut tahun. Hidup benaidok si Paulus. Kita inilah berperang melawan dosa, melawan iblis. Asa di sido dekedokan nakaringan ime kon melatih ikon latih kota do lima wahame kita melatih mengandalkan firman Tuhan mengandalkan asin Tuhan di bata asa bebas kita sedusai unang be manggopang dosai di bagasa kita alani masa takas di Tuhan Yesus di Matius 10 sada debusi melatih diri pasomal duta mendengarkan dan melakukan firman Tuhan mempersiapkan iman dengan napa somal berita Tuhan dan tu lomo ni rohani di batang asa masa takas durak kengani di dok si Paulus di bagasa turpu tahun songon topik tai makalomohon patik ni di batang omma nagabisi ingoto jala silawrota bahan dita makalomohon mencintai hukum Allah asa di dok si Paulus di ima makalomohon patik di bata dia me asa diulahon akalomo neroha patuluso sakka di bata dang holan memikiri bohado ima nakengisian hajuk di dagi dakola memikiri bohado cara alai ikon mangulahun duhita ima nakagani di bagasan todi ni di bata ido benda ido si Paulus nakagani namangulu doau di bagasan Kristus dada di bagasan na asing dada di bagasan guguni portilio atong lau sido na naing dohonon ni trupukot tu hita di amak karungan bohama hita di bagasan keluarga ta diulauta dihudata maringi pita maringanan ima nakaningani makalomohon patik ni di bata asatung ido nanai lomoni rohani di bata asik kita makalomohon patik ni di bata hatani Tuhan ido nagabi patik ni di bata di hita nagabi talomohon marhiti na manangihon jala na mangulahon ido benda siganup ari minggu saya taruh doi tangi kauma ulah kauma asana bigi hataki jala na mangulahon di patudus mei ima tu halak na marroha molo teida di Matius 7 ayat 21-24 adong dua ko di si halak ima nakangani nama jalo na paulihon ngoluna di bagasan hatan di bata ya hanak na manangihon dang diulahu sarupa di songon na mabay bagas na di atas ni pasir ola roha maulon ola rologo
rupak jala siga Alehanak na manang na mangulakon na berakar di hatan di bata tung ropi hadi sucung rohon dia pe persoalan kepahitan hidup ale ala nunga berakar di hatan di bata dang targoyang ni portibion ala nima radu tima di bagasan ngolum taradu tima i manakkan ngani dua mas nataingot asa gabe parmonak kita di bagasan ngolut tahun na parjolo naking hiduplah untuk Allah do di bagasan holong di bagasan hubungan do di bagasan ima nama kalunguton di bata di bagasan mulutan napadua kon tapadao marita sian akka hagiot tagiot ni dosa sian hagiot ni portibion sian akka ima nakaningani godaan ni sibudisi ai saya tayo ma songo pandok ni Tuhan Yesus Kristus songon biru-biru di tonga-tonga ni bebiet duita alani la kita marbisut mahita marroha idang songon darapati tong ido no balga ngani paingo ni trupuko tuita asa makalomon dohot mencintai kasih hukum Tuhan di tonga-tonga ni nguluta amin maulia temadiho ali Tuhan di bata na pengoto kami marhiti hatam na bedie amin.